Hey Rhys, o ti'n gwybod o daeargryn fwyaf y byd yn mesur 9.5 ar raddfa Richter yn Chile? Raddfa Richter? Beth yw hwnna? Rhys, ti'n serious? Ti hyd yn oed wedi darllen y sgript? Ni'n esbonio hwn nes mlaen! O, oh, ie. Yeah. Beth bynnag, mae yna peiriant newydd yn TechniQuest yng Nghaerdydd sy'n gadael chi brofi effeithiau daeargryn feydd gwahanol. Mae arwyneb y ddaear wedi wneud o greigiau anferth o'r enw platiau tectonig. Mae'r platiau yma'n symud drwy'r amser ac yn gwythio yn erbyn ei gilydd, ond weithiau mae'n gorfodi un i fynd o dan y llall. Mae hwn yn creu lot o ffrithiant ac mae'r egni yna'n cael ei ryddhau fel shockwaves mawr sy'n daeargryn. Mae'n sawl ffordd o fesur daeargryn feydd, ond mae'r peiriant yma yn defnyddio y raddfa Richter sy'n mesur faint o egni sy'n cael ei ryddhau o darddiad neu epicenter y daeargryn. Felly, pan fyddwn ni'n sefyll ar y platform yma, bydd y llawr yn symud yn dibynnu ar pa lefel Richter yw e? Ie, yn union. O, allai gael tro? Ie, wrth gwrs, ond fi eisiau wneud arbrawf i weld beth yw effaith daeargryn. Sut? Wel, fyddai'n nôl nawr. OK, fi am i ti ddal hwn i weld os allai ti gyd bwyso'r peli bach yma yn ystod daeargryn. Awd! O! Falais nawr. Mae'r peiriant yma'n ail-greu daeargryn feydd sydd wedi digwydd dros y byd. Wel, beth am yn i fynd am daeargryn o Gymru gynta? 4.4 ar y raddfa Richter. Iawn. OK. Cymru 4.4. 2018. OK. O, mae'r llawr yn symud. Tyll i timlo fe? Wy'n symud bach, ie. Ie, ti'n siglo tymlo bach. Ie, ti'n gallu timlo fe. Symudiadau bach ar y plat, ond mae'r mwyafrif yn llonydd. Nesaf, maint 6.3. Daeargryn yn Seland Newydd. Seland Newydd, 6.3 ar yr ail ar hygen o Chwefror 2019. Can ni off. O, mae'n symud yn barod. Ie, ti'n gallu timlo fe? Ydw. Ydy'n fwy? Mae'n sicr yn gryfach, a mae'r peling i weld yn symud yn fwy. O, can ni? Ie, fi'n gallu gweld nhw'n symud yn fwy. Mae hwn yn sicr yn gryfach. Mae'r cynnydd ar y raddfa Richter i weld yn fwy nawr, a Chorff Rhys yn symud yn fwy hefyd. Yn olaf, daeargryn enfawr yn Indonesia oedd yn mesur 9.2 ar y raddfa Richter. Indonesia, 2004, 9.2. O! O, waw. Ti'n gallu gweld hwnna? Ie, syth ti'n gweld. O, mae'n neidio! O, mae'n neidio! O! A mae'r peli'n dechrau cwmpo. A ti'n gallu tymlo bod hwnna'n just lot? Ie, a i gymharu gymaint o newid sy'n o hwn i'r lleill, a os ti'n dechmygu bod hwnna mewn adeilad, mewn rhywbeth cadarn, mae peth yn mynd i ddechrau cwmpo. Grit! Ga'i gael tro nawr? Na, gyd i tro wedyn. Gyda chorwyntoedd. Ah!